Karbi Rongsopi pini hithi kimi chu arui si ingpu pangchenglo, pini bang adun ko arui lo. Dak neliphan nangkehang, batai batai lo nelitum aphan dak nangkehang pu meiphu kongchun bang atum ason ason aho ke keron kebang ahut ta nangchetong tha pulo, ta apor kechetongte ajoine bang longle titi. Seta choro parlo pu Thangsing Timung lapen Phul Tisso alangtum aphan pini kethon nangkepathu pen dak nangchetong long apot ke. Lalo lasi ilitum dak Mohet Amei ahut ta neli ningjelo, adui ahoi anat aphrang ke Karbi arong, non pen ningkan 50 60 aphrang ta Karbi arong lo, Karbi atum asai lo. So, phis tame Karbi atum ye ukang de de, ukang de de, namasi non an abang ke bang atum isi pen puelo. Seme puthot non ove kimi atum pu KSA keklem barim atum pen chenglo kado kaprek kaprek kachesong abangphu atum, bangphi atum isi chepen pu ponsi puthot ako ove kimi atum det si ako rong kimi nangkesengthu ni-an Karbi Rongsopi pu amen ir pen kesengthu apot la alangtum puthot adui ahoi kecherai komji aphan isi ajakong chelongpo pu ta isi lo, ako duthipji, thirthipji pu atum saide lo. Kali pulo tangte itum ke khei cheraikom nangji, longri cheraikom nangji, havar longpat cheraikom nangji pu ta ke keningje ver atum saide lo. Itum jongsi ako pathir thekpe pulo tangte avelo dak ke pathirji atum abang ke. Lalo lasi, laso abang ke non tovarpi, laso krongpi atovar ta daksi krong ponthur lo. Lasi ansose dak alir alom doji aphan non akimi lang, tame rong kethirji aphan pulo tangte hithi pulat ta nangji, lasi dak alangtum isi planning ateng pen non dak hithi kepado aphan alongle peklo, ateng pen non hithi ingpu puno, lasi ansose kemang lang dak chingthur ponbompo pusi ningthelo, pen neli jongjung ahin pen dak as a local MAC lo, EM lo pen ahin ke alangtum aphan mane kaiketa anung thua dak ungthip si neli ahin do pon ta isi, pen ko pini dak nangpha ateng pen alangtum isi pinpur nangpido hini kethom alamthe alangtum do. Pini ke halaso alamthe abang ke neli department kali, office kami alangtum klem ponlo pulo tangte chun unji do, kenangsot pen kelongle apot ta pinai dolang pensi halaso abang kabin pen kali pon dolo. Sitame neli ahin pen, neli department ahin pen dak sonni honni neli tekang ko pusi helo isi abang ke dak government a-scheme nangji pusi cultural hall ba cultural community hall pule pudam tame labang art and culture department ahin pen pi do, lasi la ingkoi tangka cultural hall abang neli kim ponpo lapen ako isi abang ke hala Miyatur Himax pu, laso abang keparjap ponji aphan abang ladak neli ahin pen lo, lasi la non lo kevangji lang ningkan hini moning lo he, laso angbong dak pangcheng ponpo pusi neli ahin lasi chakang. Lapen nangsi choro lo kadokave aphan, labangso ove kimi atum arong pathirthip pen ansose ajakong horang dak adui ahoi along longle phelang pen chenglok khei aphan kecherai klem ponji isi aklam manpo pusi ningthelo. Sir, la pini sir, ningje la, longle cheraipo, akaprek kaprek mate la, ningje recipe atum. Lake non pen alam kalilo, ha nelitum bihek ako 1980 lo pensi Karbi Anglong alam lo. Apun atum. Patta nangji, patta nangji pu, patta ave pu, patta pithudet, pithudet ave, pithudet jo, pithudet, asam do. Sitame non abang ke isi Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang keja pen ehak isi a-decision ke-en dolo, bangso longle phelang pajor longleji aphan tame. Anparta tame isi abang ke jor longlelo ba patta abang kaprek hai aphan kepi longle pu. Dokok pen aphi ke lease kipi a-system apai ako nangchengthulo. Lease kipi ta ningkan 60, 70 ba ningkan pulo 99 years. Ningkan ni pulote ningkan 100, ningkan 100 pute non lo ke ove hini lo. Pidetlo pulo tangte lasi laso abang ke kejor ateng lo. Athe mo aphi ove atum ke ni pu hura longle pu ke hara ke che-enam thekthelo mati. Lason ta do, lasi parni si het tumi dik arni tumi EC a-meeting dolo, Karbi Anglong Autonomous Council last pining aningkan aphan EC executive committee meeting dolo, hadak EC resolution si endetlo je non ke Karbi Anglong dak alongle ke nang apak aphan lease pi pusitame ningkan 30 pen an kebat kepi longlelo. Apu ningkan 10, ningkan 5, ningkan 6 pimelo, pusitame akebat ke non ason 50 years, 60 years ba 19 years a-lease kipi adim abang ke ningkan 30 pen anpar ke lease pi longle, ako lale piji tame council pen isi approval longle tik abang ke halaso a-lease abang ke null and void pu apot arnisi a-resolution enlo. Lasi itum Doctor Tuliram Ronghang aphan laso choro pajir nangji athe alangli lahai kematha pon thek. Laso Ronghang aphan alangli laso matha pon pensi isi EC along si parai pon thek pon abang ke alangphan choro nangji.